Dagiti sarsarita ni Lola Angela. Napintas manen daytoy sarsarita tayo itaasardam ubing. Apakaadawan iti napintas nga adal ken sursuro nga isagot mi kada kayo. Ala ubing, dumngeg kayo. Bueno ubing, agulima ken agtalna kayon. Taerugi tayon ti sarsarita tayo anapaulwan. Dapilandok ken buaya. Idion una na apanawan, adamay sa lugar apag nanaedan dapilandok. Nakaro tinapasaranda at tikag. Isu nga awan apolos nagbiag amula a pangalaan da iti kanenda. Katapno agbiag da. Kasapulan nga agbalasiw da iti nauneg ken nalawa akarayan. Ket iti nasao akarayan, adu ti agnanaed ditoy anagdadakkel a buaya. Kabaelan ni Pilandok ti agbalasiw iti karayan. Uray adu ti buaya. Iti maysa nga aldaw ket Pilandok, anak ko, awanon ti kanon tayo. Awan mo ti sabali ang maibaon ko amapan mangala iti kanon tayo, no di si kalaang. Wala nang, adamok a pangalak iti taraon tayo. Iti balasiw ti karayan. Wen anak ko, ado ti taraon ang mabalin ang maala dita. Saan tayo ngagbisin nanang? Jak ipalubos ngagbisin tayo. Saan mo't akas ka rin at imapandita balasiw, anak ko? Apay mo't nanang? Ado dagiti nagdadakkel a buaya dita karayan. Ang damat rang tay? Ngam na perdi ti rangtay, anak ko. Anya? Kasano kang arod ita makadanon dita balasiw, no awanan ti rangtay apag naam. Kitaam apawg, gapaw iti kinadaan terang tay, namimpinsanan anarba. Ngagpay sululo. Kasano daytan ngay? Kasanuak ang makabalasiw iti karayan, tapno agalang iti taraon tayo. Ay, jak amaw apawg, jak amaw. Ngam di kagda naglulo. Mang panunutak iti wagas, tapno makabalasiwak di takarayan. Mamati ak iti kabaelam apawg. Amok analaing ka. Anya tikit kita dita, buaya. Day jay man nakapanimid at tao, ijay sangati kayo. Makapabisin. Si kalaang ayati mabisin. Uray siyak, mabisin akon. Nagbalasiw dito'y karayan day tatao. Siyak ti umuna amangan kan kuana. Anya sika, siyak. Siyak ti muna nakakita. Kukamanan, naagom ka talaga, buaya. Kayat mo, kukwam amin. Saan mo akayat nga ikandag iti padam a buaya? Di mo ka di makita, nga ado tayo dito'y. Di mo pa ilaplan-planwan akanan day ta. Tasaan pa'y nagbalasip. Agbalasiw day ta, anadadaal tirang tay. Kan kasapulan nga agbalasiw, tapno mapan mangala iti taraunda, naawatam. Manong Pilandok, mabisina kon. Anya? Mabalin ka di ayalaan nak iti kanak ti tabalasiw ti karayan. Hangam jak makabalasiw. Nadadal mo tirang tay. Ado ti buhaya di takarayan. Si kalaangan tinamnama mi kadananang kan lolo, manong. No dakkelak ko maakas kan ka, siya kun ti mapan mangala. Mala, bayam ading ko. Saan kayo abay-bayan? Mga ramidak iti pamuspusan, tapno makabalasiwak di takarayan. Lolo, nanang, bumalasiwakon ije karayan. Ha, ay, kasano nga iti aramidem, anak ko? Un nga raw da apawg. Sa akong ti makamaw, lolo. Nanang. Ay, Aganad kawain. Wen, lolo. Adda akong dito igid ti karayan.
Nasken a makabalasiwak. Nasken nga ikatagtibutang ko kadag iti buhaya. Balasiw ka kadi. Ay, wan, buhaya. Kaya't ko ti bumalasiw. Sakbay abo malasiw ka dito'y karayan. Bilangan no mano kami amin. Sige. May 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 kayo amin, buhaya. Anya nga inab. Sa kapulo kami. Kasta ka di? Narigat kayo abilangan. Nasaysaya at samet no agpila kayo. Tapno nalaklaka kayo abilangan. Sige. Kakadwa. Agpila tayo kanu amin. Tapno bilangan na tayo na ito'y atao. Sige, agpila tayo. Bilangan na kami. O sige. Ngam lumagtuak iti bukot yu Tapno mabilang kayo na imbag. May 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Husto di kinunama, buhaya. 10 kayong hagpaiso. Siyak tinagkamalay. Angam, nagyaman na kada kayo Tanakabalasiwak. Inakon. May saan na tayon saa. Talaga amat na may saan na tayo. Sapay mabisin akon. Saan arumbang anak kabalasiw na itaatao. Si kantumat ngamin, di kag pampanunot. Basol mo na ito'y buhaya. Lolo, makayawid nga ta ni Manong Pilandok iti adu ataraon? Apog, ikararag tayo at arabayan ti Diyos ni Manong Mau. Amok akabalan ni Manong Pilandok tek balasiw di takarayan. Tanalaing, kan naturad ni Manong ko. Pudno day ka, Apog. Isu nga orayik ni Manong ko, Lolo. Dito yak laang ruwar amang oray kan kwa na. Ay na, madandanagan ak tatang. Napaggaday ti apa nagbalasiw ni Pilandok. Di ka madanagan. Amok ang makasubli ni Pilandaw nga imot nga ti balik Sapay nagdadakkel dagiti buhaya di takarayan. Kun sigurado ang mabisinda. Inadal ni Pilandaw ti amin atignay na. Tapno saan amaan kontra kadagiti mabisin a buhaya. Sa bagay, saan lang amin ati bagi ni Pilandok ti pampanunutan na. Uray pa'y ti pakasaknan tayo. Patsyat, nagsubli pa'y na dya atao. Tapno agawin, iti balay da. Talagang agsubli. Tanapan la na nga la iti taraunda, iti balasiw. Di mo ka din nakita, ti adong awit na asako. Urayak nga agsubli. Kat, iti da ito'y agundaway. Sigurado at asaanan ang makalibas bay. Ison ti aramidak pangal daw ko. Apay asikalaang, iraman na kami mata. Apay kumaga iraman kayo. Siyakla ang ti mabisin. Iso siyakla ang ti rumbang amangan kan kwa na. Kitaan taan, no asino kada tati umuna ang makatiliw kan kwa na. Anday ta. Napuno kong dagiti sako nga imot ko. Nagduduma abunga ti kay kayo dagitoy. Umdasen dagiti akanan mi. Aging ga iti agtudo ken agtubon tumanen dagiti mula mi. Mabalin kon ti agawid. Angam anya nga iti aramidak. Sigurado nga agururay dagiti mabisin abwaya iti karayan. Nasken nga agpanunutak iti aramidak. Tapno saan dak akanen dagiti buaya. Aglisi kayo dita. Aglisi kayo. Apay nga dito ron ka ay. Nagloko kan. Siyak ti rumbang nga umuna. Tapno iti kanito nga agpalasiw na dya ata. Diretso iti ngiwat ko. Kaputa si kati kadakkelan. Agidoron kalatan. Iso na itanti tao. Siya kunti muna nga agnganga. Gayam abuaya.
Apay anak nga ka? Ah, Salsalud-sudak no apay anak nga ka, gayam abuaya. Ngamin, kaya't nakaakanon. apay asikat ti simbungkan. Kasano ang makasungbat ka kat nakanganga ka? Kaya't nakakanan, gayam abuaya. Magising akon. Ket amok ana imas akanan ti dalem mo. Anya? Kaya't mo akanan ti dalam ko. Wan, isu akanan ka. Aguray ka. Aguray ka, gayam abuaya. Apay. Talaga na imas ti dalam ko. Kaya't ko nga itadkan ka. Talaga. Angam, ada problema, gayam abuaya. Anya dayta. Nabatik ngamin ti dalam ko, balay may. Anya. Jakmet ngamin amo dalam ko gayam ti kayat mo akanan. Iso nga batik balay may. Kasta ka de. Imo patpatin ti bagbagana. San apod no dayta? Magkalna ka man. Tumatayo ka kanya sa iro. No kayat mo, gayam abuaya. Ibala si unak dito'y karayan. Tapno mapan ko alaan jay imbatik dalam ko balay may. Agsubliak to, kat itit ko kan kati dalam ko. Sige. Darasan. Aglugan kan iti bukot ko. Tay balasiw kan. Ay, agyaman nak, gayam abuaya. Ops. Nadagsat ka. Atay na. Nakalugan akong ditilikudan, buaya. Ibala si unak nga rudain. Day na. Nakadanon tan diti idinti karayan. Ay na, agyaman nak, gayam abuaya. Kangarodan ala anje dalam mo. Tagsubli ka ditoy. Urayan ka. Wen, kurayan nak dito'y gayam abuaya. Ay nakon, kat agyaman nak iti panangilugan mo kanyak iti bukod mo na maisaak manan ni buaya. Ay na, agyaman ak iti Diyos, ta nakasangpot kamutlaangan anak ko. Una nang, kat atoy, ado ti imat ko ataraon. Yehey! Saan tayo na mabisinan? Anya nga tinaramid mo anak ko. Apay asanda ka nga inanano dagiti buhaya iti karayan. Inaramat ko ngamin ti panunot ko, nanang. Ha? Amo manong pilandok, inton dumakelak, agbalinak matakas kan ka, natured kan nalaing. Ano ti inaramid mo, Apaw? Saan da ka nga inanano dagiti buhaya? Minaysaak idalulo. Pudno ang nagdadakkel da. Angam awan mo't gayang panunot da. Agpaisulay ta, Apaw. Kasta unay ti danag ko, lolo. Mabuti nga ka. Angam saan aday ta tilapad. Tapno makabalasiwak. Kasta, Apaw. Masapul nga aramaten tayo, ti panunot tayo. Anya ti ar-aramidem dita. Rayak man day tao nga imbalasiw ko. Rabiin, imawan mutlaangan. Namati ka iti imbaganakan ka nga isubli na jay dalem na. Wan. Apay nga awan pailaan. Pagtiyamot ngamin nga agsubli pay day jay. Anya. Imbagak matankan ka alok-lokwan na kalaang ngam dinakmat ngamin dinangag. Aha. At daayamat ti parswa mabati ti dalem na. Na may saan nakamananday jay atao buhaya. Sapay mabisina kon. Salit na dya tao. Si kangagpayso ti kadakkelan ngam awan matotak mo. Kasta tinapasamak ubing. Inaramat ni Pilandok ti sirib na. Iso ang nakabanlasiw iti karayan, asaan nga inanano dagiti buaya. Ngam iti panaglabas pa iti alaldaw ubing, nagagayaman da Pilandok ken dagiti buaya. Iso asaanan amarigatan da Pilandok, abumalasiw iti karayan, amangala iti taraunda. Bueno, Bing,
Ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yu amin.